quella chì ghjoca à a china, è cusì. Tutta a simana aspetta cun pacienza u sabatu. Ùn hè micca per u Sporting, hè per ghjucà à a china. Pocu impreme i rigali à vince, u più impurtante hè di ghjucà. Pinsate ch'ella hè a sbinda, à l'anticogna, per i vechji, pò esse, ma hè sempre un successu scemu è e sale sò piene. Quella di a china hà i so animatori preferiti. 77, préfecture Melun. 89, Auxerre, Guy Roux. È scambia tuttu. 83, l'amore cù mè. 13, u puntu di u diavule. 52, sì solu site dui. 32. U bonheur stasera, hè per mè. Preferisce dinò quand'elli ci sò prisuttu è aspiratori à vince, piuttostu chè soldi. Dice ch'ellu scambia tuttu. Durante e partite regna un suspense degnu d'un episodiu di Derrick. Cum'è tutte e vechje, quella di a china hà e so nemiche, è bisca quand'è un'altra vince. Hè crepata. Cù a china, l'annunziu di i numari hè sempre scherzosu. 29! A gallina hà fattu l'ove! 33, un malatu! Hè sempre megliu chè... 51, pastis, le 2. Pinsate ch'ella hè una vichjarella cù u ghjocu di un seculu passatu? Hè vera, ma hè una magagnona è vi pò surprende. Vulete fà l'amore cù mè?